Khai le tuni-in ah a thakin ah Nipi Siangtho hong musak i Topa tungah lungdamna ko hang. Tuni pen leitung bup a dingin ah Pentecost Nipi ci-in ah a kizang ni thupi khat hi-in ah lungdamhuai ka sa hi. In tuni-in ah hih online tungtawnin ah zong Pentecost Nipi tawh pan ding hang a, tua khit tak ciangin ah Nehemiah thungetna tawh khup ding hi hang. Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah bang thu na gen hiam cih leh, Sawltak a lian 1, a neu 4na 5na sungah, Jerusalem khua panin ah paikhia kei un, ci hi ve. Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un, ci. In Jerusalem mite tungah Topan a vaikhak kammal hi a, bang hangin ah Jerusalem khuapi panin ah a nungzuite a paikhiat ding kham hiam cih leh, Kha Siangtho tawh kidim lopi-in ah na paikhiat uh hangin ah a mawkna hi, bangmah phattuamna om lo ding hi cih Topa Jesu in ah thei gige ahih man, Pasian Kha Siangtho kitonpihna lo tawh bangzah in ah na sem ta leh, bangzah in thu gen ta leh, bangzah in la sa ta leh, phattuamna om khol lo ding ahih manin, limtakin ah a neu 4na sungah na na gen a, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un. Jerusalem khua panin ah paikhia kei un, ci a tai ve. Tua ciang Pa kiang pan a hong pai ding kamciamna a ngah matan uh nungzuite peuhmah pen Jerusalem pan a pusuak thei lo ding, kuamah in zong thu gen thei lo ding, kuamah zong vaksuk vaktohna nei thei lo ding. Bang hang hiam cih leh Pa kiang pan a hong pai ding Kha Siangtho ngak ding hi photphot ahih manin ah, tua Kha Siangtho hong tungin ah na a sep masiah a nungzuite pusuah khuan na na pia lo ngeu mawk hi. Tua in ah nungzuite zong tua mah bangin ah zong na pusuak het lo takpi hi ding hi. In bangtan hiam khat tua bangin ah Pa kiang pan a hong pai ding kamciamna a ngak khit uh ciang, Sawltak a lian 2na sung i tak ciang na bang kimu hiam cih leh, Pentecost ni hong tun ciangin Jerusalem a om, sorry, Jesu um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi ci ve. Bang ci ta, Pentecost ni hong tun ciangin ah Jesu a um mi khempeuh mun thum ah ci-in ah, mun li ah ci lo hi. Mun khatah tukhawm uh hi. Mun khatah lungdamna kokhawm uh hi. Mun khatah Pasian pahtawi khawm uh hi. Mun khatah Kha Siangtho nasepna ngak khawm uh hi ci ve. Tua hi tak ciangah Pentecost ni i cih pen a tomziau in a kidawng ni ci lehang, Kha Siangtho hong kibuak ni, Kha Siangtho hong pai ni, Pasian hong kamciam Kha Siangtho mihingte tungah hong tungin ah, mikim lawngin ah, hih theihna nam tuamtuam Kha Siangtho letsong tawh mite kidimin ah, kam tuam paute pau in ah, mate, lam tuamtuam tawh Pasian vangliatna a ging tuamtuam nangawn tawh kimuh theihna, zak theihna tawh hong om in ah, tua pen Pentecost nipi i cih pen tua hi. Tua in ah hih Pentecost tawh kisai tampi tak gen lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh kum simin ah i gensa thu khat hi a, a beisa kum bang zong Penta bang hiam cih khawng mate, tawmkhat, a cik zaw deuh in ah bulkal in ah i gensa tampi tak om hi. Tuni in ah hih thu le la tampi gen nawn lo ding hang a, hih Pentecost ni ei a dingin ah i lak theih ding, i apply theih ding bang hiam cih pen a thupi in ah ka ngaihsun hi. Nungzuite hun lai-in ah Pentecost pawipi tungin ah na lamdang lianpi piangin ah mihingte in ah a tel zawh loh khopin ah Pasian nasepna in, Kha Siangtho nasepna in ah mite lawng hi ci-in ah Sawltak a lian 2na sung na na simsuk lecin Pentecost ni-a thupiang na lamdangte mu ding ahi ve. A neu 2na, tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung va ta ci ve. Kha Siangtho nasepna lian lua mahmah ahih ciangin bangci huihpi nung tawh na na genteh liang hi. Huihpi nung bangin huging khat hong tung va ta ci. Tua ciangin a neu 3na sungah tua ciangin lei tawh a kibang meikuang ci ve. Lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a ci ve. Tua hun lai-a Kha Siangtho nasepna huging huihging tawh a kibang piante mihingte na na za thei. Tua ciangin ah mihingte lakah meikuang bangin ah Kha Siangtho in ah a nasepnate zong mite in na na mu thei cih pen i Lai Siangtho sungah kimu hi. A neu lina, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute pau theisak hi ci hi ve. Tua in ah sawltakte hun lai-in ah Kha Siangtho hong kilah tak ciangin ah, vantung pan Pasian kamciamna Kha hong kibuak tak ciangin ah, lam tuamtuam, lim tuamtuam tawh Pasian nasepna, Kha Siangtho nasepna pen kimu thei hi ci-in ah i Lai Siangtho Sawltak a lian nihna sung kicianten hong gen hi. Tua hi leh tuni-in ah nungzuite hun lai danin ah i bil in za kei ding, i mit mahmah tawh zong meikuang dan mu kei ding cih zong hi pah khol kei. Mi khempeuh pen kamtuam pau a pau kei ding cih zong hi pah tuan kei. Ahi zongin ah Kha Siangtho nasepna Topa in hong zang hi, Topa in hong kithuahpih hi, Topa in ah hong makaih hi cih na i khansa theih ding mate, Pasian hong piak Kha Siangtho i neih ding pen nakpi takin a thupi hi. In Kha Siangtho makaihna i feel ngei kei leh, i ci le sa hong makaihna vive tawh a kikalsuan zong hi kha ding ahih manin ah, tuni-in ah Pasian Kha Siangtho in hong makaih a, Kha Siangtho tonpihna i ngah leh a kilamdang mite i tel zawh loh khat, ahih kei leh en zong i nuntakna sungah i tuah mengmeng loh lam tuamtuam khat tawh ahi zongin ah, Topa in ah hong kilatna Kha Siangtho nasepna pen hong pia thei lua hi. Tua in ah hih Pentecost ni tawh kituakin ah tuni-in ah bang thu hong gen nuam ka hiam cih leh, sawltakte hun lai-a Pentecost ni hi bek lo in ah, tuni-in ah i nuntakna in ah Pentecost kinaksap mahmah hi a. Kum khat in ah khatvei Pentecost ni hun a bawl hi bek lo in ah, nisim in ah, nipi sim in ah, hun sim in ah Pentecost ni pen, Pentecost hun pen a kisamteh hi. Tua in ah Pentecost hong kihal luat tak ciangin ah, Kha kibuakna, Kha nasepna, Kha zia, Kha bil, mate, khuazak zia, Kha kampau dan cihte pawl pen mun hong la nawn lo in ah, ci le sa deihna lianpi in ah mun hong lak tak ciang, i telsiam loh thu tampi tak hong om mawk hi. Tua hi tak ciangin ah, a diakdiakin ah i Kawlgam in ah nakpi tak kisam hi hang. Pentecost, mate, Pentecost, Kha Siangtho kinaksap mahmah hi hang. Tua dingin ah Pasian Kha Siangtho in ah Pentecost ni mah bangin ah na hong sem a, Pentecost ni mah bangin ah hong kim, hong makaih theih nading, na lamdang pian theih nadingin ah a thupi in bang hiam cih leh, Sawltak a lian khatna neu lina sungah i sim mah bangin ah, kuamah paikhia kei unla, note kiangah ka hong gen ka Pa hong kamciam thu na ngak un, ci maw? A nuai-ah, Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi, ci ve. Tua in ah Pasian Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin ah Jerusalem pan paikhia kei un a cih tak ciangin ah Pasian kamciamna ngak un a ci ve maw? Pasian kamciamna ngak un, Jerusalem khua pan paikhia kei unla, ka hong gensa Pasian kiang pan hong pai ding kamciam Kha Siangtho na ngak un, ci mawk ahi ve. Tua in ah Kha Siangtho hong paina le Kha Siangtho nasepna pen koi-ah hong kilang hiam cih leh, omkhopna munah, tutkhopna munah, kithutuahna munah, vaihawmkhopna munah Kha Siangtho hong kibuak hi ve. Tua hi ciangin dena i sim a lian nihna sungah zong bang gen ai ta? Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi, ci ve. Jesu a um mi khempeuh mun khatah tukhawm in ah, khawlkhawm in ah, hong om khit tak ciangin ah, Kha Siangtho nasepna hugingte hong kilang in ah, mipi lakah meikuang dan Kha nasepnate hong om in ah, mite lakah kamtuam paunate hong gingkhia cihna hi ve. Tua hi tak ciangin ah i kisap in ah, i gam i lei in ah i kisap tua hi a, i nisim nuntakna sung i kisap pen Pentecost ni ahi hi. Tua in ah kum khat in ah khatvei lungdam kohna Pentecost pawi special service a bawl hi bek lo in ah, i nuntakna sungah Pentecost tawh a kizom, mate, Pentecost nasepna tawh a kizom, Kha Siangtho Pasian hong sawl Kha nasepna tawh a kizom den, a kikhahsuah ngei lo nuntakna i neih theih leh ei a dingin ah Pasian hoihna lamdang tampi tak i muh beh nading thu hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua hi-in ah tuni-in ah a banah bang gen nuam hiam cih leh Nehemiah thungetna thu gen nuam hi hang. In Pentecost mah tawh kizom thu hi. Bang hang hiam cih leh Pentecost i cih pen thungetna tawh kizom thu hi a, thungetna lo peuhmah Pasian tawh kizomna, mate connection nei lopi-in ah Pentecost piang ngei lo hi. Tua hi tak ciangin ah hih Pentecost i cih pen Pasian tawh kizopna tungtawn hong pai hi a, kammal dangin ah thungetna pan ah hong piangkhia kha nasepna hi. Tua mah bangin ah hih Nehemiah a lian 1-na sung i sim tak ciangin ah zong bang thu kimu hiam cih leh Pasian in ah Nehemiah zangin ah Jerusalem khuapi sungah Pentecost a tunna thu ahi hi. Tua hi-in ah tua i pai ma-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh tu laitak bangin ah i Kawlgam zong i buai mahmah laitak hi a, tua mah bangin ah zong Israel gam le Palestine gamte a nak buai mahmah laitak hi. Tu nung tengteng bang pen dopi a kido, sun le zan vanleng tawh lengin ah bom khiatna tuamtuam, thauvui thautang tampi tak tawh kido kikapna om in ah mi zong tampi tak mah si ahihna thu gen hi hang. Tua hi-in ah hih Israel gam pen tawmkhat Lai Siangtho sungah a tangthu Bible study nei tak ciangin ah zong a na genthei mahmah gam khat na hi mawk ahi ve. Leitung i gam laizangah a na om, a na nungta gam khat ahi zah khat in ah mi khempeuh i nawksuk nawktohna zong a thuak den gam khat hi a, a genthei mahmah gam khat hi ci leng pen kikhial lua khol lo ding. Israel mite in ah gal bangzah vei sim, bangzah vei gal tuak uh hiam, bangzah vei matna henna tuak uh hiam ci-in ah na na dong lecin tamvei sim mahmah hi. Tua ahih manin ah hih Israel mite tangthu ka et tak ciangin ah BC, BC cih tak ciangin ah before Christ in ah Topa Jesu pian ma maw, BC kum a kituat ciangin ah kiam suksuk, kiam suksuk ahi ve. Ahi zongin ah AD a kicih tak ciangin ah AD pen khat panin ah khangto, khangto, khangto. Tu laitak pen ei 2021 i cih pen AD kum ahi ve maw. Tua ciangin BC a kicih peuhmah pen hong kiam, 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 kiam ding in ah BC 1 dong. BC 1 panin ah AD 1 hong hi to ding ahi ve maw. Cih bangin ah kisim hi. Tua in ah Israel mite Egypt gam, Egypt ci nai kei ni, Hebrew mite le Pasian a na kikamciam masakna Abraham tung panin ah Pasian in ah Abraham tawh kamciamna khat hong nei in ah, tua kamciamna pen Abraham a kipan ah a tate Isaac, Jacob te dongin ah a khangsawnte dong uh ah Pasian le hih Hebrew mite, Israel mite kamciamna hong kipan hi. Tua santakah minam lian khat in ah kong bawl ding hi cih thu hi. Nang thupha hong piate in ah thupha ngah ding a, nang hong samsiate in ah samsiatna ngah ding hi ci-in ah, hih pen Piancil a lian 12 sungah kimu in ah, a thupi mahmahna pen Pasian le hih Abraham i a na kamciamna covenant thupi mahmah khat hi. Tua khit tak ciangin ah BC 1400 hun tak ciangin ah Israel mite Egypt gam panin ah hong pusuak in ah Kanaan gam sung, mate Kanaan gam sung hong zuatna uh maw. Tua in ah Egypt gam panin ah kum 40 bang pen gam pan lakah hong thamang uh a, tua in ah uplohna tawh lamkal ah Pasian le Moses hong kikamciamnate, Moses covenant cihte hong nei to in ah, tua santakah Pasian in ah Moses tungah a na piak Torah, mate, Lai Siangtho a masa bu nga teng cih khawng, Sinai mual pan a thukham ngahnate kimu to hi. In tua khit tak ciangin ah BC 1000 tak ciangin ah Kumpi David le a galkapte in ah Jerusalem va sim uh a, a simna pan un ah gualzawhna ngah ahih man un ah Israel khuapi dingin ah Jerusalem pen hong kipsak uh hi. Tua in ah David khang a kipan ah kamciamna tuamtuam tawh Pasian in ah a tapa Solomon zangin ah Jerusalem khuapi sungah biakinn hoih mahmah khat a na lam nading thu zong na na gen hi. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 16na i sim tak ciangin ah Pasian in ah tua santakah ka lungsim om ding hi ci hi ve. Ka ngaihsutna om ding hi ci hi ve. Tua in koi teng hiam cih leh Solomon in ah Jerusalem biakinnpi hong lamto ding a, tua a lam biakinn sungah Pasian in keimah ka om ding hi, ka lungsim tua mun santakah om ding hi ci-in ah na na gen ngiat hi. Tua ciangin ah BC 920 tak ciangin ah Israel gam hong kikhen mawk hi. BC 920 tak ciang Israel gam, gam khat a om pen gam nih hong kisuah in ah, nung lamah i gen khit ahi Jacob ta 12te, minam 12, Israel minam 12 etsakna hi ve. Israel mite tangthu i genna sungah i gen khin a, hua takah Moses in ah gam en dingah a sawl minam 12 ahi ve maw. Minam 10te in reportna a tuam, minam nihte reportna a tuam ahi ve maw. In tua mah bangin ah hih takah zong minam 10te pen koi lamah hong lal uh hiam cih leh, Israel gam lulam hong zuan uh hi. A lulamah Northern Kingdom kici in ah, Israel gam saklamah hih minam 10te, Jacob i tate sung panin ah minam 10, beh lutang 10te in ah leilulam gam hong luah hi. Tua khit tak ciangin a cian lai Judah minamte le Benjamin minamte in ah a nuailam Southern Kingdom hong luah uh hi. Tua in ah saklam gamah a tai zo lo, a mi bang lo teng, a lal zo lo teng, mi thahatte, mihau mipilte a zui zo lo, hih beh nam 10 sung pan a cian lai a om likliak teng le Judah gam le Benjamin mite hong kigawm khawm in ah, tua teng hong kipawl khawm in ah, bang minam hong lo hiam cih leh, tua teng in ah Judah minam ci-in ah a cian lai teng hong kipawl uh hi. Tua ciangin ah BC 720 ciangin ah saklam gamah a tai minam 10 teng khempeuh pen Assyria ten ah na na man leuleu hi. Assyria ten na sim in ah galmat in ah na na nei leuleu hi. Tua khit tak ciangin ah BC 586 ciang leuleu tak ciangin ah Solomon in ah limtakin ah a lam, Pasian in zong ka lungsim om nading, ka ngaihsutna om nading mun hi, a cih liang Jerusalem biakinn pen kumpipa Nebuchadnezzar, Babylon kumpipa in ah a galkapte tawh Jerusalem hong sim in ah, tua simna tungtawn a mite bek salin man lo in ah, tua biakinn zong suksiatsak sese uh hi. Tua in ah Jerusalem biakinnpi kisusia in ah, a mi mat a saltangte zong kum 2 kum 3 hi lo, kum 70 vilvel Babylon gamah a saltang uh hi ve. Bang hangin ah hih Israel mite saltang in ah gamdang na tung uh hiam cih a thu i kan tak ciangin ah a thu dang na hi khol lo. A nungta Pasian taisan un ah, amau bawltawm, mite bawltawm, a kimvua minam dangte biak, milim, idol hong biak uh ciangin ah, Pasian in ah hong zadah ta ahih manin, no hih ciang hong tun kei, a nungta Pasian hong thei lo na hih uh leh, tu-in ah, ci-in ah Pasian thuhilhna nei a, milim a bia Israel minamte, a nungta Pasian tatkhiat minamte hangin ah, a nungta Pasian taisan in ah bawltawm mihing hong biak tak ciangin ah, Pasian in ah Babylon gamah sal dingin paisak a, kum 70 vilvel sila in ah sal dingin ah pai mawk uh hi. Tua khit tak ciangin ah, Pasian in zong na sem in ah kum 70 saltang ding cih pen Jeremiah 29 a neu 10na sung a gen a kholhsa hi ve. Topa in kong ci in ah Babylon khua-ah kum 70 na om khit uh ciangin note kong kan kik ding a ci hi ve. Kum 70 kong koih khit tak ciangin, na om khit uh tak ciang note kong kan kik ding a, note kong kan kik ding a, kong kamciamna sa hong tangtungsakin hih munah kong la kik ding, kong la kik ding hi ci hi. Pasian in na khempeuh a seh dan, maw taw, a sehsa ahih zia. Jerusalem ah a mite in ah Pasian awlmawh nawn lo ding, milim bia ding, tua ciang Pasian ah gamlakah, gamdangah puak kik ding in ah, tua pan a mite kahna khitui luanna tawh kidem ding. Topa hong pi kik meme ciang a pi kik pak lo ding. Kum 70, kum 70 koih ding hi lian hi. Tua in ah, hih tak ah Pasian i geelna khat mah zong hi in ci in ah, Persia te in ah, Persia gamte in ah, hih Nebuchadnezzar Babylon gam hong sim uh hi ve. Kum 70 a cin kuan ciang a. Tua in ah Persia kumpipa in ah Babylon kumpi hong sim tak ciangin ah gal hong zo ahih manin, tua gal hong zawh tak ciangin ah tua Babylon gam nangawn pen kua nuk, Persia te khut sung hong tung ta hi. Tua in ah Persia kumpipa in ah Cyrus in ah hong uk tak ciang, Babylon gam a sal a a kiman Israel mite a ciah nuam khempeuh ciah khuan pia hi ci ve. Tu in ah na ciah nop uh leh ciah un ci in ah, kumpipa Cyrus, Persia kumpipa in ah ciah khuan pia in ah, tua san tak ah Judah mi 50,000 bang ciah uh hi ci ve. 50,000, saltanna Babylon gam pan 50,000 ciah kik in ah, a gam uh a leitang uh ah tung kik hi. Ahi zongin ah a ciah lo zong tampi tak om tuak ahi ve. Tuate sungah denai gen Nehemiah nangawn zong a ciah lo ahi ve maw. Tua hi in tua san tak ah bang thu kimu thei hiam cih leh, hong ciah uh in ah pawlkhat pen Zerubbabel makaihna tawh hong ciah uh hi, hih tak ah hong en lai ning in ah, BC 586 kum in ah, kum 70 a cin khit tak ciangin ah, kumpipa, Persia kumpipa hangin ah hong ciah thei ta uh hi. In tua khit tak ciangin ah hong ciah mite in ah saltanna Babylon gam panin ah hong ciah uh ciangin ah Jerusalem hong tung kik uh a, tuate in bang hong sem masa hiam cih leh, a kisia khinsa kumpipa Nebuchadnezzar in ah a suksiat cip Jerusalem biakinn mah hong lam masa pen uh hi ci ve. Tua khit tak ciangin ah BC 445 kum ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, Persia kumpipa khutnuai a nasem ahi Jeremiah, Judah mi ahi Jeremiah, Jew mi ahi Jeremiah in ah Jerusalem kulhpi cian hong kipan hi ci. Den ciangin ah i gen nop zong tua thu mah hi maw. Tua hi in ah Israel mite tangthu sungah a na to tampi tawh kim in ah Solomon in ah hong lam biakinn hoih mahmah pen na na sit leu cin, Google ah na dong leu cin, Solomon biakinn pen tua hun a a na lamna bangzah, dollar bangzah bei ding hiam ci-in ah na na dong leu cin, kisim zo lo hi, tam lua mahmah hi. Tua zah a manpha biakinn tawh kilam pen kumpipa Nebuchadnezzar in ah vat mai ziau, a deih teng la, a deih lo teng susia hi. Tua in ah saltanna pan kum 70 khit tak ciangin ah Zerubbabel in ah hong ciahpih a mi Judah mite tawh kipawlkhawm in ah Jerusalem biakinnpi hong lam leuleu a, hong lam leuleu ta maw. Hong lam in ah, hoih mahmah ding hong lam leuleu in ah, ahi zongin bang hun in ah tua biakinn hong kisusia hiam cih leh, kumpipa, Rome kumpipa hong khan tak ciangin ah, tua Zerubbabel in ah limtakin ah a lam biakinn pen hong suksiasak leuleu hi. Tua hi in ah tua teng kong genna, ka deihna, kong theihsak nopna bang hiam cih leh, Pasian in ah a na sap, a na teel Judah mite, Jew mite, Pasian teel hi napi in ah genthei mahmah uh hi. Egypt gam panin ah Pasian Abraham a na sap a kipan a tangthu na na kanto, na na kanto lecin, tuni ciang dong Israel gamah galvei, galdai ngei lo, lungnopna taktak om thei lo, bitna taktak om thei lo in ah, a tangthu sim toto lehang 1910, bang kum ahi tam maw, 1900 cih lai-in ah galhau lua mahmah ahih manin ah mun khat ah zong hong tengkhawm thei nawn lo hi ci ve. Judah mite gam myone khat sungah tengkhawm liliai cih om thei lo in ah, bang thu hong piang hiam cih leh, a nei zaw deuhte, ahih kei leh a leng zote, a zin zote in ah gal le sa lauhuaina tawh na zin mang un ah, pawlkhatte England gam na tung mate, UK gam na tung, pawlkhatte gam tuamtuam na kitheih thangin ah, tua khempeuh i et tak ciangin ah, Judah mite in ah galhau lua mahmah ahih manun, mun khat ah omkhawm thei lo. Europe gam sung bangah pen UK gam khawng, France gam khawng tampi tak a na tung. Tuni dongin America gam khawngah zong Judah mite tam tuak mahmah hi ve. Bang hangin ah gam tuamtuam ah Judah mite na kikhen thang hiam cih leh, Israel mite in ah galhau lua mahmah. Pasian teel hi mahmah napi in ah, Pasian sapkhiat hi napi in ah, minam khat Pasian i sapkhiat, Pasian zut hi napi in ah, bangzah takin ah mite in simmawh in ah, bangzah takin ah mite gal na tuak mawk hiam cih pen a lamdang khat hi. Pasian sapna a ngah khempeuh nuam a sa hi khin khol lo. Pasian nasem khempeuh zong nuam a sa khin hi khin khol lo. Gal zong a hau mahmah mi tam ding, mite simmawhna zong tuak ding, mite nengmuhna zong tuak kha ding uh ahi ve. Tua ahih manin ah Israel mite i gam Zogam nangawn hong tung uh ahi ve. Maw, India gam Behiang zang dong nangawn ah Israel mite hong om ahi ko neu lai bang pen. Tua hi in ah Lai Siangtho in a na gensa hi a, kithehzak ding uh, leitung gam tuamtuam mun tuamtuam kithehzak ding uh a, ahi zongin ah bangci, ni khat ni ciangin ah note kong kaikhawm kik ding hi ci ve. Kong thehzak mah bangin ah kong kaihkhop kik hun hong tung ding hi cih pen Pasian in a na gen ahi ve. Tua hi tak ciangah 1948 kum, 1948 kum May kha 14 ni-in ah gam khat i, ahihna mate, gam khat UN i thukimpihna tawh gam khat a ciaptehna ngah in ah Oslo laici hong pulak uh ciang bang thu hong piang lai hiam cih leh, a zing ciang May kha 15 ni, amau May kha 14 ni a laici pulakna nei. Tua ciang May kha 15 ni-in ah bang thu hong piang hiam cih leh, a kim a om Arab gamte in ah do a cin do hi ci ve. Lai zen a maw, Israel mite a kibangcin, a kisimmawh dan. A zan ni May kha 14 ni 1948 kum a suahtakna a tangko pan ahi maw, mihing bang hi leh naungek lai ve. Hong suakkhia pan ahi ve. Tua kim lai a gam ah, a kim a gam, Arab gamte in ah no ci a simmawh bawl in ah do cih taka do hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah nakpi tak hong do tak ciangin ah Jordan-te bangin ah koi lam hong la hiam cih leh Jerusalem nisuahna lam hong la uh ahih tak ciangin ah, a taktakin tua lam hong pen tangthu hoih tampi tak a omna zong hi tuak ahi ve. Tua ahih manin ah tua amau lak ahi Jerusalem gam nisuahna lama om Judah mi khempeuh that maimang in ah, pawlkhat a tai mante tai cih bangin ah amau lotlazi a ngah khit nangawn uh pen Arab mite in ah nakpi takin ah na bawlsia in ah, a gam nangawn uh bang pen hih, Jerusalem nisuahna lam bang pen bangin na na lo hiam cih leh the West Bank of Jordan. Maw, the West Bank of Jordan cih bangin ah, amau i thagum hatna tawh a na lakzawhna munte nangawn a min laihsak in ah, amau min tam in ah, a gam tam in ah, na na min na na vawhsak uh hi. Ute naute, Pasian in ah a na sapkhiat Israel mite 1948 kum lai bek hi lo hi. Tuni dongin ah Palestine tawh dopi in kido in ah, rocket-te tawh kikap ziahziah in ah, mawta tuamtuam a vui tang, tunglamah vanleng tuamtuam tawh kido kikap in ah, nasia mahmah in ah tuni dongin ah gal le sa, lungmuanna om lo Jerusalem, Israel mite lak ahi hi. Tua ahih manin ah khat veivei, pawlkhat bangin ah Israel mite tawh ka dingkhawm hi ci-in ah i Facebook profile khawng zong koih hi a. Pasian tawh a ding taktakte pen din ngam, din ngampih huai takpi mah a. Pasian makaih, Pasian a ding taktakte zong leitung mite mai-ah guallelhna tampi tak zong na tuak in ah, tuni dongin ah gal a hau pente hi mawk hi. Ahi zongin ah amah a kempa, Israel mite a kempa lusia lo hi a cih mah bangin ah Pasian in tuni ciang dong mah kem ahih manin ah gamneu cili khat hi taleh Topa kepna khat in ah lungmuanna khat hong piaksak veve hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua in ah tuni i gen ding pen bang hiam cih leh Jeremiah thungetna hi. Jeremiah in ah bang hangin ah hih ci bangin ah thu na na ngen thei hiam cih leh, Lai Siangtho i et tak ciangin ah bang tangthu na na gen hiam cih leh, Jeremiah pen den a i gensa mah bangin ah amah zong refugee khat, ahih kei leh saltanga a na kiman mi khat hi a, tua sung panin ah Persia-te ukna sung, kumpi huang sung khat ah nasep na na ngah hi ve. A nasep pen bang hiam cih leh an huanpa maw, a lian 1, Jeremiah a lian 1, a neu 11na sungah kimu e maw, a tawpna. Tua hun laitakin kei pen kumpipa an a piapa ka hi hi ci ve. Tua laitakin a cih tak ciangin ah bang a genna hi ding hiam cih leh, Jerusalem, Babylon gam panin ah Zerubbabel in makaihna tawh a ciah kik nuamte ciah kik in ah a gam uh, a leitang uh Jerusalem tung ta hi. Tua zawh kum bangzah kha bangzah thei khang. Hih Nehemiah i sanggamte hong pai vingveng in ah, hih Persia gam hong tung in ah Nehemiah tawh hong kimu hi. Bang thu hong gen uh hiam cih leh, a lian 1, a neu 2na sungah bang na gen hiam cih leh, ka sanggampa Hanani le midang pawlkhat Judah gam panin hong tung uh hi ci ve. Tua ahih manin ah Hanani i cih pen Jeremiah i sanggampa cihna hi pah hi. Judah gam panin ah ama omna Persia gam hong tung vingveng uh hi ci-in ah a gen hi. Tua ciangin keimah in Jerusalem khua thu le sal a matna panin a suakta hi. A omsuak Judah mite thu tawh kisai amaute kiangah ka dong hi ci hi. Tua in ah Judah gam pana hong pai Hanani le a lawmte pawlkhat kiangah Jeremiah in thu dong hi ci hi. Bang dong hiam cih leh, saltanna panin ah a ciah khin Jerusalem a tung, Jerusalem a tung khin Israel mite bang dinmun ah om a, bangci dan khuasa hiam? Tua khit tak ciangin ah Babylon gam ah hun khat lai-a ciah thei ding hi napi in ah a ciah lo Judah mite bangci danin ah khuasa uh hiam ci-in ah hong dong ta hi. Hong dot tak ciangin a neu 3na, salsuahna panin a suakta tua gama omsuakte in haksatna lianpi le maizumna a ngahna uh ci ve. Tua in ah hih Hanani le a lawmte pulakna sal a, a kimatna a gam pan un ah Babylon gam suak ve tua lai-in maw. A ciah nuam lo Judah mite in haksatna lianpi tuak uh hi ci ve. Bek tham lo in ah maizumna lianpi tuak uh hi ci lai hi. Tuate bang na gen lai? Jerusalem kulh kicimin kulh kongpite mei in a kattumna thu a hong gen uh hi ci hi. Hih takah bang hi ta? Jerusalem kulhpi, a kulhpi a kongpite mei in kang in ah, kulh kicim in ah kulh kongpite mei in ah a katna thu hong gen uh hi ci ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua in ah Jeremiah in ah Pasian tawh a na kizopna, Pasian mai a na zonna, Pasian mai a khitui luang in ah, a dinna mun pan ah tui in ah, a dinna mun pan Pasian mai ah bok in ah, a dinna mun pan a zaletnate mangngilh in ah, Pasian mai ah lungsim tamkham a kikona bang thu hiam cih leh, a sanggampa Hanani le a lawmte reportna thu hi a, tua reportna thu bang hiam cih leh, Judah gam a mipi Israel mite Jerusalem ah sal hihna pan a ciah khin i mite bangci dan om a, a ciah zo lo, Babylon gamah a om lai i mipi Judah mite bangci dan dinmun hiam cih tak ciangin ah, genthei mahmah uh hi. Genthei mahmah uh hi. Hehpihhuai mahmah uh hi. I gam Jerusalem tawh zong pen kulhpite kicim in ah, kulh muanhuaite kicim in ah, mei in kangtum in ah, hong liah hong dal ding bangmah om nawn lo i cih tak ciang, tua thu in ah Nehemiah i lungsim tamkhamsak in ah, Tua thu in ah Nehemiah i ngaihsutna teng vut le vai suaksak in ah, a mittang pan a khitui luangsak in ah, a ngaihsutnate omkhongsak thei lo in ah, tua ni in ah kumpipa an piapa zalian mahmah hi ta leh, a zaliatna nangawn mangngilh khop in ah Pasian tawh kizopnopna lungsim hong nei a, i Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, a neu 4na sungah, hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap ni lo a ci ve. Jeremiah in a sanggampa i reportna, a gam sung dinmun a reportna, gam a ciah zo lo, hutaka sila a tangsuang mite dinmun a zak tak ciangin ah Jeremiah om thei lo, tusukin ka kap ni lo a ci ve. Ute naute, tuni in ah bang phawksak nuam ka hiam cih leh, nang le kei Malaysia gamah nuamsa i om laitakin, Aussie gamah, US gamah, New Zealand gamah, Canada gamah, Europe gam sungah nuamsa i om laitakin ah, i kihopih i gam panin ah reportte, na nu na pa hong gente, i sanggamte hong pulaknate, i lawm i gualte tung pan i zak thu le late i ngaihkhak tak ciangin ah, i Kawlgam, i Zogam kulhpi kicim khin ta hi. I Zogam kulhpi kicim khin ta hi. Dal zawh nawn lo dingin ah galkap palikte na mun hong la ta in ah, thau ging ta leh, bom ging ta leh, kuamah a ding a pang ngam kuamah ki-om lo hi. Tua pen bang hiam cih leh, i kidalna kulhpi kicim ta hi. Jerusalem ah Judah mite in ah bang hangin ah kulh kisam sese hiam cih leh, a kim uah om Judah mi ahi lo, minam dangte kiang panin ah kidal zawh nadingin ah a na neih uh hi a, nidang lai-in ah kulh cih pen a na thupi mahmah hi. Minam khat le minam khat kisimna, gam khat le gam khat kidona, kisualna tam den ahih manin ah, tua panin ah oltakin ah galte in ah minam khat a lak zawh loh nadingun nasia takin ah kulhpi tawh kiciangin ah tua bangin ah kidalna nei uh hi. Tua ahih manin ah tua kidalna kulh pen om nawn lo, galte in ah suksiatsak, mei tawh halcipsak ci hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tua thu teng in ah bangci, Jeremiah sun thapai ka kap ni lo hi ci zen ahi ve. Tusukin ka kap ni lo a, a banah ni tampi sung antangin ci ve. Ni tampi sung antangin. Ute naute, tuni-in ah i gam sungah en ding hi hang. I gam sungah thupiang en ding hi hang. Kawlgam a thupiangte, Zogam a thupiangte i et tak ciangin ah, nidang lai khawngin ah eite khawng tawh a kituak ngei dingah i ngaihsut ngei loh, i gam sungah gal le sa lauhuaina tung ta hi. I gam sungah thaupi a vui le tang kitung ta hi. Tua ahih manin utut in ah zong pau ngamhuai nawn lo hi. Utut in ah zong ut bangbang gen ngamhuai nawn lo hi. Pau kibang khat nangawn zong kigen siatsiat ngamhuai nawn lo hi. Ki-it hun, pankhop hun hi ta hi. Dinkhop hun hi ta hi. Jeremiah mah bangin ah i ngaihsutna zangin ah bangci ding hiam cih leh, hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap ni lo a, ni tampi sung antangin vantung Pasian kiangah thu ka ngen hi, ci ve. Nehemiah i a kalsuanna tuni-in ah i et ding, i etteh ding thupi ka sa hi. Nehemiah in ah, sorry. Nehemiah in ah Pasian i nasepnate zak ciangin, a minam sungah thupiangte zak ciangin, a mipih gamdanga sila nuntakna, Babylon gama omte i nuntaknate a zak ciangin ah, a lungsim om thei lo in ah, tusukin ah, ci ve maw, tusukin ah, ni tampi sung kapin ah, ni tampi sung antangin ah, vantung Pasian pa kiangah thu ngen hi, ci ve. Thu ngen hi. Ute naute, tuni-in ah bang kihanthawn nuam hiam cih leh, gam nihna gam thumna a tung Zomi tampi takte, nang a dingin ah nuam na sak mahmah laitakin ah maw, nang a ding lungdamna ni ahi laitakin ah, i khua dingin ah, i gam a dingin ah, i minam a dingin ah khuamial penpen hun zong i khamai ding hi. I omna panin ah gam nihna gam thumnate in ah gualzawhna lungdamna thu i tangko mahmah laitakin ah, i gamah, i khua-ah, i nu i pate, i mipite kam khat nangawn pau ngam lo in ah, bang hi ta, ui meikhup dide tawh kibang in ah launa linna tawh a kidim laitak zong hi kha mai ding hi. Tua hi tak ciangin ah ut bangbang in ah ciak sangin ah Nehemiah in ah a mite a veizia bangci kalsuan in ah bangci dan a vei hiam cihte etteh in ah i mite adingin ah i pan theihna lampi Lai Siangtho tungtawn in ah Lai Siangtho lamlahna bangin ah mun panmun i lak theihna dingin ah kipulak nuam hi hang. Tua in ah Nehemiah pen i gensa mah bangin ah kumpi nasem, kumpipa i an piapa ci mawk ahih manin ah za neu lo ding hi. Bang hang hiam cih leh kumpi khat i an nek ding pen bang teng tawh kihuan hiam cih zong theih ding a thupi hi ve. A zenzen in ah an huante khat in ah gu tawh huan khawm hen la, kumpipa ne in ah si mawk leh, gui mawk leh, hih takah an piapipa tavuan neipa pen a muh lian mahmah ding a, mi that hihna tawh zong kiman, kithat theih ding mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah Nehemiah adingin a panmun lian mahmah ahih manin ah, a lian mahmahna Nehemiah in ah bang hong zang hiam cih leh a mipihte adingin hong zang hi. Topa minthanna hi ta hen. Persia gam sungah a zaliatna, Persia gam sungah ulianpipa kumpipa nuai-ah minam dang khat hi ta se mah leh a zaliatna pen aman hua takah Jerusalem ah a mite launa linna sungah lungmuanna om theih nading le Babylon gamah a mite sila dinmun tawh om mite adingin ah suahtakna om theih nadingin ah Nehemiah in ah a panmun liatna hoih takin ah hong zang hi. Bang tawh kibang hiam cih leh Esther sungah Judah mi khempeuh suksiat dingin ah a kingim laitakin ah Mordecai in ah Esther hopih hi ve. Esther aw, tu laitakin ah bangmah pau lo a na om leh Judah mite suahtak nading pen lampi khat peuhpeuh ah hong om veve ding hi. Ahi zongin tu laitakin ah kumpipa huang sung na tunna le kumpipa huang sungah ulian khat na hihna, kumpipa tawh kizop theihna a khuan a zi khat na neihna pen Judah mite adingin ah i suahtak theih nading Pasian hong geelna sak khat hi kha ding hi. Tua ahih manin na sep ding pen sem in ci ve. Tua in ah Haman in ah Judah mi khempeuh that maimang dingin kumpipa kiangah thu puak khin hi ta mawk ahi ve. Kumpipa in zong lungkimpihna let a bang a zungbuh pia khin ta ahih manin, tua in ah Haman i vaihawmna tawh Judah khempeuh a kithat thei ta. Tua bang dinmun lauhuai in a om laitakin ah Mordecai in ah Esther kiang a gen thu hi a, kumpinu Esther in zong bangci, thau i thautang tawh kuan pah ci lo ahi ve. Bangci ta, ni thum sung an tang masa hi ci ve. Pasian dong masa hi, Pasian tawh kiho masa hi ci ve. Tua ahih manin ah keimah le ka nasemte in zong ni thum sung an tang in ah thu ka ngen mah bangin ah no zong kei a dingin ah thu na ngen un, an na tang un ci ngiat ahi ve. Thunget an tan khit tak ciangin ah Esther kumpipa kiang pai in ah a lunggulhna ngai in ah Judah mi khempeuh suahtak nading a khuan a zi khat hong ngah a, Judah mi khempeuh a that nuampa Haman pen Mordecai kikhai nading pi 70 a sang singtung amah kikhai mawk hi. Tua mah bangin ah tu-in ah zong Jeremiah in ah kumpipa an huan sen hi ta se leh ulianpi khat a suk ahih manin ah a zalenna pen hua takah Jerusalem khuapi sungah a kicim a kihaltum kulhte bangci leh ciang kikpih thei ding ka hiam ci-in ah kumpipa kiang phalna ngen hi ci ve. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah Haman in ah, sorry, lai dang, Nehemiah in ah Persia kumpipa tawh kizop theihna ding a khuan a zi hong ngah in ah Tua panin ah hong kizom uh a, a mite i thuak haksatna, gal le sa lauhuaina a muh tak ciang Persia gam nusia in ah, a khuan la in ah, a gam a mipite kiangah Jerusalem ah va ciah in ah, hoihtakin ah kulhpi a cian theih nadingin a khuan a zi hong ngah mawk a. Jeremiah in ah Persia gam panin ah kumpipa i phalna tawh i man ah a kisam laite thauhkhansate puasak a, amah a cing ding galkap palikte tawh Jerusalem paisak in ah ni 52 sungin ah kulh khempeuh hong ciang ziau in ah hong zo ziau a. Tua zawh kum 12 sung Nehemiah in ah governor kumpi hong sem a, ci ve maw? Kumpi sem in ah kum 12 hi tak ciangin ah a nasepna kumpipa Persia gamah pai kik hi ci ve. Tua khit zawh ciangin ah Nehemiah pen Jerusalem hong pai kik leuleu in ah Judah mite Sabbath tan nading ahi zongin ah, tua ciang gamdang mite tawh kitenna, kiten loh dingte ahi zongin ah, Judah mite le Judah mi ahi lo mite tawh tuam om a kigawm kha khen loh ding cihte kipan ah Nehemiah in ah a mite limtakin ah hong zun in ah hong makaih hi cih thu hi. Ute naute, tuni in ah i gen nop tua thu hi a, Nehemiah in ah a zaliatna, a minam veina a puahzawh nading a zat mah bangin ah, Kumpinu Esther in ah a zaliatna, a minam Judah mite suahtakna a na zat mah bangin, tu laitakin ah i Kawlgam sungah, i Zogam sungah cihmawh dong tuahna gilkial dangtakin ah mi tampi tak kap hi. I Facebook ah i muhte tawmcilik khat bek hi. Taden pan ah i zakte tawmcilik khat bek hi. I muh ban loh a siahuai zaw tampi tak om lai ding a, tuate bangci leng panpih thei ding hiam? Gam thumna a om ute naute, gam nihna mun ah tu laitakin ah tua bang gam sung dinmun nainganzi ah haksatna a tuak kha lo, nek le dawnte zong lungnuam takin ah i inn sungah a ne thei lai ute naute, tuni in ah i sum i paite khak pah ding ci lo hi. Ahi zong kong hanthawn nop le thai kipiak nop bang hiam cih leh, Kumpinu Esther mah bangin ah, hih takah an huanpipa Nehemiah mah bangin ah ei zong tuni in ah i omna pan ah i gam en ding hi hang. I omna pan tusuk in ah, antang in ah, i Zogam i Kawlgam ading thu ngen ding hi hang. Ni khat ni ciangin ah Topa in ah veina lainatna hong guat beh toto ding a, i thungetna gah Topa deihna hi leh sum le pai i khak zawh hun hong om ding a, gam nihna pan gam thumna bang pawlkhatte va ciah in ah, den in ah Nehemiah mah bangin ah a kicimsa kulhpite ama kudai ngiatin a lampih mah bangin ah, gam thumnate panin ah a kicimsa i khuaituite lam kik in ah, tu laitakin ah om nading mun le mual nangawn, koi gam koi gam lungchung a sa lo, dipkuatna tawh kidim a mite, i mite a dingin ah, Topa, nang i thatang zangin ah, na sum na paite zangin ah, i gam a dingin ah nopna, peace, lungmuanna, Jerusalem kulh a kician hi tak ciangin ah, Judah mite lungmuang takin a khuasak mah bangin ah, nang hangin ah i Zogam i Kawlgam in ah lungmuanna thupha hong ngah ding hi cih i kideihsakna ahih manin ah, tua dingin ah Pasian mai zongin ah thu ngetsak ni ci-in ah, tuni in ah tua teng tawh kihanthawn ni. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Amen.